guys, welcome back to my channel. Balik lagi ke channel aku. So di video kali ini bikin apa ya? Ding tong. Aha. Aku punya ide nih guys. Gimana kalau kita bikin squishy tag aja? Dan di depan udah ada 4 squishy. Dan aku mau bikin squishy tag Sky squishy tag atau langit squishy tag. Kredit Aurel Zahra YouTube channel. Oke. Sebelum video mulai, kalian udah harus subscribe dulu 2 channel ini, yaitu Putri Maulidia dan juga Rahma Official. Dan juga di like yang sebanyak-banyaknya 2 channel itu ya. Oke. Langsung aja kita ke tag yang pertama. Squishy tag yang pertama, squishy yang berwarna biru. Aku pilih ini guys, dan LOL. Aku fokusin dulu. Oke, fokus. Soft and slow. Karena aku slow, sungguh slow, sangat slow. Itu penyanyi. Ini slow rising. Fokus. Enak banget ini tuh. Next, untuk tag yang kedua adalah squishy yang berwarna putih. Oke. Aku pilih squishy ini. Headband. Next, untuk tag yang ketiga adalah squishy yang gambar pemandangan, karena langit kan buat mandang ya kan, kita lihat. Oke. Jadi aku nggak ada, kita next aja. Untuk tag yang keempat, squishy berawalan huruf L. Untuk huruf L aku pilih ini, lemon. Aku sebenarnya mau pakai tangan yang ini. Tadi aku mau kasih kuku-kukuan gitu. Tahu kan ya, kuku kayak putek gitu, tapi yang apa? Yang ngabar guys. Tuh fokus. Fokus saya tuh, HP saya tuh jernih banget. Tuh. Fokus. Crack abis. Gua beli the all shape kena tipu anjay. Untuk next yang tag yang terakhir adalah squishy yang dilihat tiap hari, karena langit itu kita lihat setiap malam. Iya gak sih? Iya, aku sering lihat langit. Oke. Untuk itu aku pilih mini jagung. Siap. Mini jagung. Siap. Teteu. Jadi ini itu diuploadnya kedua channel, yaitu channel Rahma Official sama Putri Maulidia. Misalkan kalau kalian ngeliatnya Putri Maulidia ya nggak apa-apa. Kalau ngeliat Rahma Official bagus banget, itu wajib di subscribe. Dan juga Putri Maulidia, karena Putri Maulidia ini baru banget bikin channel YouTube. Putri Maulidia itu saudara. Bagikan langit. Ini tuh slow banget, soft banget. Jadi kalau kalian beli squishy jagung ini, kalian harus beli, worth it. So segitu aja. Ini aku lupa kreditnya Aurel Zahra. Makasih Kak Aurel. Makasih Aurel Zahra YouTube channel. So segitu aja video dari Sky Squishy Tag atau Langit Squishy Tag. Jangan lupa klik like and subscribe ya. Oh iya, jangan lupa komen di bawah nih, di bawah. Bikin video apa lagi ya? Bye bye. Jangan lupa. Jangan lupa apa ya? Subscribe.
buat channel Rahma Official dan Putri Maulidia. Oke, bye-bye. See you. Jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis, Bu. Bye-bye.